amores, una lluvia que se dejó caer. Miren, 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 miren la lluvia. Ay, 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 se dejó caer la lluvia acá en mi casa. Miren. Wow, qué lluvia. Miren, esas son las cosas que tenemos nosotros acá para el agua. Miren, el cielo se abrió con mucha lluvia. Nosotros estamos en la altura. Y así es que se ve el agua, mucha construcción acá. Gracias por ver el video de la lluvia.